नुमिदांग अचिकपा मतम यौरक्लबदा अहांगबा अतियादा तरंग तरंग कुफेट काफेट ngaduna thokliba thawan michak singdu yengna leichiklen yubraj ki manakta famle makutta lirung ten paihanduna tambiba hokre karamna ten kapi haiba haitrabada yubraj ta sangsinduna leichiklen ki tung oira nakjep oira leplaga maga punna paiminaduna mapa chumna tamladuna kakre yubraj yauraga kaplabanina mapa chumna yungkre leichiklen kuba kurai harauduna heire yubraj leichiklen bu nakjep tudagi nungsina yenglai matawadu leichiklen uraga ipu burden haikiba amadi real asigi afafata mayamdu ningsinglai adubu yubraj marin khakre leichiklen bu nungsidabadi ngamlaroi pumnama mana thengnagi haiba magi akanba thauna lingjelduna yubraj akiba amata pokhidre yubraj noglai khaji aduga hairei haijaro yubraj adalapna uribase kaina makut thinduna hairakliba maikai adomda yubraj su yengthoklui haikol laikol ne chatningbra chatninge sidagi ubada asuk ninthijarasinnadi mafamdudadi kayam phajaramgani karu khonjal du khaktabada manakta karu mikuphada yorakpani kaigino karu kaurisi yubraj nanga koiba satoiba yubraj leichiklen ki khudang du tapna pairei ikhang khangladuna leichiklen du makutu fachat ke tawi adubu yubraj na ngamkre chetna paisinkrre yubraj su leichiklen da yengna leichiklen bu karu da thangatuna phamhankre masu amu karaklaga leichiklen bu yubraj ki mangda phamanduna anidu athengba ahingduda karu tongduna nongpo khulengi heikol laikolda koirakle leichiklen di haraubana masado ithak thagatle makhut tingthokduna ahingda paiba tandan singadu phanaba su hotnari karu su mi ingit khangbagom tapna tapna chatli yubraj di leichiklen gi makhwangda haifet konduna tadana bangak piri anidu makhoina chatliba mafamdu yausilakle hek yaubaga leichiklen phanchong thakre songthabadu da soiduna karu da khajik kausilure karu du sauduna phi kamlai madu ubada leichiklen du maya ka thoklaga soibasi su saura karu du amuksu phi kamlai leichiklen da leichiklen su matau tamlaga sugatli mangau su onthokna thikre jiba mahaka amo onsinaduna khana thokre yubraj leichiklen gi khudang du tapna samlai aduga chatlu haina haifet chingduna ingit pirai yubraj na khudang pairakpadu leichiklen hainadraduna satoke hotnarui madu khangba yubraj na satokpa ngamdanaba makhut khulakta magi makhut khusaduna thingjinduna pulap paisinkhre leichiklen sutoklaga tapna hairei yubraj khusamakano ai adum chasagiba yade yubraj ki leima angawise mathanda thadokpa yade scenery ne goodbye rise ai dingau dina ngaholura dude leichiklen saurap yenglai wadingangda yubraj su leichiklen na sukliba pisungdu yenglaga masu suklai anidu gi mawongdu karuna uraduna sangsila aga yubraj ta wairei yubraj tu selli mamanglomda karudu yubraj ta mangak nomna lomladuna yenglamlaga masu haikol laikol da hauriba anauba napising maya ama hauriduda changkre yubraj da chairi bahaidu oira male karugi mataudu laknaramlibani limjadaba mataududa jiba mana yubraj ki karuni asuki matik singbani mapuna tauribadu loina khangbani leichiklen yubraj ki nakta famtharaga yubraj ki karusu yubraj tawna ngawida ahigi leimasu angawi orisidi angaubudi angaubiga leichiklen haugatlaga khumlamdabi gam chatkre yubraj na karan nganglakpadudadi turibadu hannasu yengbiramde yubraj su haugatlaga nakalda naklap chelai tapli leichiklen ga khongthang manana yubraj haino pale asisase haino amunba phajaba mayam palambadu ubada leichiklen du chaning lura male khangai hairakpani ahingsida
hayeng sao nagani naruye hepiyo amun basi kaisu tawruye ani do hainau panbi makhong du lepi Yubraj na ilai na hainau khara hek laga pirai laichik lenda yam chasin gano ko asi khaksar wa du hairaga yenglakpada laichik le leramdre hujikta manakta lephogo nupido khanghaude chatkiba laichik le koithi thiduna lakpada lei mayam horiba adomdagi takhe leidu napada chilaga nokmi chenthorakpadu ure takhe leini thawai oibi mahakna magi leirangadu amuk napada chilakpadudati mangal naina ningthikre Yubraj ti ahingi achikba marakduda chap lepkre mafam adugi nungsit nungsasu chap lepagum ningi sor holibra haiba fawba khangjedre laichiklen da yengbada laichiklen prap changsilaklaga Yubraj ta masanom duna kawrai Yubraj kaidurage Yubraj kaisu tawde haina makok tu hairi fazabra Yubraj nachomse fazade haina ilai na satkum lakpaduda laichiklen machin paithoi phari kaino asi hairaga fet laithoklaga hainaudu ama tap lauraga mayana hekta maku khoklaga chaba hokre Yubraj na chaba hokraba hainaudu mulli adumai chaba hongnabro angang macha haina tanaba yadriba amaga chapek manai nangse yana chadadi kaina chadoina Yubraj ti yana chadra sakti leibanina pukta adum hapchinbra saidaswa adudi maho amata khangamara aide jade adumaina chabade paukhum pidringai wa ngangnaba matam phawgu pida mathanta pangangang silakpaduda Yubraj na machin masaduda khudom biduna thamlai nachin macha se chairak pirora kaino asuk yam ngangi se tumil lehan chane chingan bi ngangdadi kai handakti Yubraj tu mamai phatnon tharaga laichiklengi nganglamba machindu chaple fankhre nupidu sorthingi amuk sat hantoklaga hairei thangna khoklaga sase haiba lao makut namana hainau ohum pairaga namaduna laichiklengi makut samlaga nakal amaromda purakduna phamu haina ingitpi laichiklendi haujiksu sor holibra hondribra khangde gyan sumangle tawribadu Yubraj na chingthaduna famalaga hainaudu khowaina thang macha amasu pirai gyan mangna hainaudu tarang amade khoi masung ama Yubraj ta pirai madi chade charodana laichiklendu mangduna laikre wa makha tarakhidre mataududa Yubraj laichiklengi nakta hena nakna changchinduna famlai mapisu tarakle laichiklendu lengolai tapna makut namaduna aduga nama amaduna tarakliba mapidu taithokpirai Yubraj na nangse leigi sagai da poklakpi leigi sagai da chawrakpi nangse yamna nungsiye Yubraj na ayetpa apanba chaknavina athingba kaya laisano mada Yubraj na kide nangbu nungsigano haibade ai ngamdre leiche laichiklendi Yubraj ki oiba manunggi wadudi khangde adum oinama maga Yubraj ka anigi marakta lairiba khetnaba adudi khangbana hairei Yubraj aidi Yubraj ka yamna khetnaye ai gumbina Yubraj pu nungsirasu nungsi uthokpadi itik ipa chade ai kije miyamna kinaba Yubraj ne matik leibasu Yubraj mayamdu yenglubada aigadi yamna khetnakre Yubraj ti atangba numitha gumlaba laigi sakti cheno misakne aduga aidi malem leimaida taba uful marik kumbani leipak lanjau thokadaba wadu haibigana adudi aigi sakti se lokhoklage laibak ta namliba thangi mayak se muthatke masi koklabadi ai karisu oitre sakti su chelaroi aina sakti leitrabadi nangai ganu sinabada ayet papan balairoi nanga khitnabasu lairoi akan bakonjelda sauduna hairakpaduda laichiklen Yubraj ta yengduna Yubraj amuk taptharaga hairei yaroidaba oirade karigi nungumlaba thamoisida nang amagi nungsibana asuk wahaliba leiriba nungsiba pongba nangi nafamda uninglebusi karigino nangna yaroidaba oirabadi
ai nangum micham amagi saklon sulawbu ngamgani hayrakliba yubrajki wahaisingna leichiklen bu kaphanbani nungsiba phawbagini saiba ngamdriba nungsiba phawbagini yaningde haina machena haiba ngamdriba nungsiba phawbagini yubrajna nungsiba mataw utkibasu yubrajna haiba inkibasu yaningde haina chelubasu ngamkidrei nungtamba magi khusemna thamoi anido langla kayana chena tatna thanaganu haina kiraklabagum kikre kisi thamoi anido thoklaroi khana chena thamoi ani yanaduna karigumba aduk chetpa kisiduna tatpa thoklabadi mitki pidi kamlaroi Big Bang Theory haibasi ekhoi universe asi karamna laikibano kamaina horakibano haina takpa theory aduni yamna chauba explosion haibadi kaiba amadagi universe asi oiraki haina expert sing hairi aduga amaromda universe asi mahak khakta leiramloi atopa ekhoi universe asi ka manaba universe kayasu leiramgani haibasini masibu multiverse haina khangnei multiverse asigi manungdana amo parallel universe ki concept asidi multiverse theory de kilaki bani hairi tasingna masi laibra aduga parallel universe asida ai isa makamanaba saktam ama lairibra haiba wahang asi hangduna talakli oithokpa yabadi kaya ama laikre there are infinite possibility of everything adubu masi tasingna laibra haiba wahang sidi adumak hangnagani karigumba leiramlagana hojik art de lairiba ai isa maksiga parallel universe de lai haina launariba ai isa duna unaba yagadra wari sanaba yagadra theory asi lapna thamkraga amadi wahang asiki paukum khanaba oina karigidama risiga lainaga gi manglanda makoina manaba saktam anida atopa saklonda punsi mehing amada hingba adu uhalibano mapok ama haibado oigadawribra natraga science ki theory parallel universe ama laihariba asi chumlibra oidigadra sakmanaba manglanda heke uriba sakdam ani asi parallel universe hariba mafam asida laiba jiba toina urabasu manglanda anima thoina khanjilude maramdi makhoi amana ama masak unaraba khangnaraba ngaktani aduna mangda uribani haina aduma amasu laithoknabani nongmagi ayukki numidangi message da disturb tarakpa asi risigi hainabi oikrabani amadi soiba yadraba magi duty amasu oiri numidang khatnaba yaba khatnaraga tumnakibani amana laknaraklabanina nupi madi saudana tumdaba numit pulaisilaktre toina asum chak manaba nature ulaklabanina lainanasu risidi tumina leiba hainaba minate mayamga kok manadaba mayamdagi khara dongan misak ni haiba adum khanglabani marai taunarasu rishina adum chungani aduna marai yelurega sauningnabani khantoklaga risiga manadrabani ayambana nongmagi message khazik thanabaduna anidu naksinabagumnasu phawhali adubu lainadi rishina thadariva effort mayamdu mangonda ichangchangdabagumna tawri natraga losilibra ihuladu phawdaba jala nungsibado ingit asuk yamna piribasi haina wahangsu hangningdaba nate ngasidi laina mathanta tai duty du anidu off laihore mathanta lakpagi masadu itan tanbagumsu tawi yoramdai lambida kadomdagino risidu foot ekta fawzalai nathanda sa toy wardi engonda harakpa yadro khongthang khuding sena khalak lei kadai ja chatli kari tawri haiba fawba loine khangi ui rishina laina laiba mafamda yawdaba jaga laisilaktre haiba yai mami oiraga lairabani laina rishi oirambaduda chairei amo nangse kamai nangnane rishi laina na ko kapina taplab kapi nang magaina aise ngang lo dada ko laina su atuma hek hairakpadudadi kitang kautak chai masu lalure maramdi mangondagidi chahidi rishina halabanina nang haina kaurubadu masu phajadabra khalai
aduga dada kau hairakpadudadi henna hainadre hanbadi aina uda kai halamni angang saw hendabi manasu nang kaina hando yare ai thengi yodorasidi ure hospital tapna chatminasi sumai chatminabase nungai drose mina uragasu chakna doine as kanada no khairo nangi hasmola oira boise hasmola khaknati pumna ma oi doine nangi adugi dialogue toni aini yam haina trise nanga wari sabase yam tale wahai kudingi ai haina de kari no khangdi haina de bo haina de haijabani haina biyo makta yam wari sana jani hure ai dinanga nangse yam haina boidi as kitang susit kan belepsiba nupa na ba wayam ngangi nupa di mina tabdawna le mona wasu ngang dabi tumilerdi nang boring churakanida adumba nupa dine koiru no ibema homone ado mingam daba haida akhoi gumbasina nupa men haida lemjaba wangang daba singduna ne boy be for boy for the perfect life you teach of a man not a boy yare taningi matonda pangha thagache yam pakte risi noglaga hairei nangse nupi atei ga suman mana drise kamai doino nupi ki experience ti chahi yamna leirabanina makhal subai khanglamlani manadaba idine manadna adum lejage manaba nangna haiba yaba nupi da khairo oihalo moido nangi chaba tumna bahasmola aidi sangre nupi mayam dagi top tabe exceptional oibe nang khakpa me aidi kamai tawde baside nupi lising mukoi raga ingonda film drama mamba dialogue tawrakanu nangi nupi lising duna dine nangna adumaina hairapada taraga harawramgani ado aidi natrabado moikumba to sidaneba aida nangse khumnung series nupi mayam koirakpada moidaga oinarini kaina sau langal adi khudakta bai pirambarishi ado nangna sawbosidi thamoise bere pethagre yengera thajadraga Laina chalambadu chapleblaga sormapi fifi holaga khanglei risi hande nangna yenge hardi risi gi innocent heart che nakhut masaduna pahilaga yenghandoine nahaki mamini taram doise Laina risi da yengla e pairapna kem kuina ngang khidoino message ta ngangbudu pendraba aisu matam kitang di free oina lejage ba duty matam da aibu no da yebro yare aina laise duty ne nasu thawak yam chindai chalo thawak phone yam chilasu nanga wari sabaidi matam kai tholaga thamba ngame energy loss hen bayade thawak su boda wadana ba thamoi gi battery charge so bola pane nangna sawbo uradi full charge adu moire war chalage laina do handakti nokning lura male khajik nok lure risina ukhidra hainasu pakhatli minoktu hek ukhibada wari makha samthara kadori bani risina Chaksarakbro Fazana kumlai handakti lainasu chare Rishina wa makha tage tawbaga Dr. Paikhongbadu lainabu kawrai Anidu mamai sasat laithoklaga yenglai Paikhonba lainagi manakta sangsilaga hairai Kaidoroge changasilo nanga warisa dawba mayam suloi Lainana hai doctor changase Paikhongbadu Rishida haifet yengi Adubu wa amata hainade nuba anidu Lainana doctor changase Paikhonba Rishida yenglaga Rishi natro Rishi makhutu tingthoklaga anidu makhut soknai hoi mane anabo yawa kai lege Rishi lainada yenglaga hoi isagi anabo gine heart anabo amalaiba treatment yang kantawri Paikhonba lainada amuk yenglai maithongdu nokmi nomoibagi mami sutai makha tathanadi hanglaktre lainana doctor changase Paikhonbana adudi amuk sangage anidu changminakre Rishidu hospital dadi mathau leitabanina chatkriba aniduda yenglaga leihore lainana hoi maiga hairamdabaduda sauningbasu faure masadu pocketaki phone du lokthoklaga message ama type tawi mi masadi hospital dagi irang yam tawi locha wahai du iraga thajinkre aduga masu bike tu mamai leiduna kanna thokre ibe mazese tabro nangba sidam talaune mapana kadagi kawraklidu Jessica tana khumde magi kada phone amaga adumak lei
Jesse, hai mama, noi bu amata leitabrane. Sum leptana kausilakpadudadi Jessica du isau langladuna fuk haugalai. Mapagi kada phingna changlaga isau sauna hanglai. Kedaurage amu baba? Sana jawbana ipabo ising khida thakene. Sida bottle tasu amta yaudre. Namadi Jessica hanglidu khumde chakhumda changlaga ising glass ama laururaga amuk lai. Se Mamisu udraba hek pokliba mapado minungsi pokdrabani. Maraga ising du lauduna sana jawba thakjeli. Loirega ngasai hankiba wahangdu amu hanglai. Namadi kadai chatkige. Tamolo yum daramane bazarda nga leramganina namdana pogre. Hai loyum bahaiba angangduna sida toina laklisi kaigino. Baba imane imusi purini ngamna wahana tabane. Baba na mit udrabanina adum hamungda taduna leire. Saba thapa sena sana phiron mayamse imana honarise adunane sejau pai kharasu loina batabani. Bema nache nasu mateng yamna panglibasidi magi fawo honadana imung sigi soidana ba tha khudingi sel tharakni duty leitaba kandana laklaga imung sigi matingsu mayam ama pangle migi sejau pai masa du loina drasu namaga nangasu kai kaino tawba yaina waningdradi nungai basu phangdabani ko. Adudi baba sa subiro dana lebam thupat mlay no magi pu hangdana nabane imana dum tarukani. Asi hairam lega Jessica mapagi kadudagi thoglakle mamit udi haijabagi wani yamna sonduna leiba nate sana jawba makhongdudi kanna chatpa ngamde sokhibadagi chaihori penraduna kona tungda ikai firuk nanglaba kada khangadabani namana cha sel tamak mi howa arai basa thoga thaktoga tungsim nabadi honade isor maso aigi laibaksida nongdam thina tambida ko ngangna sana jawba magi saisu pairaga mapal lomda tabli thokre hek poksaba macha natabanara minungsi watliba laina buloyumbana pa minungsi hayaklibasi phana koire mama bilasini nasu khangba koirabani loyumbana pa minungsi haibasi mantri gi machaga oire lanthum wataba machani khangbana bilasina loyumbada macha thajaba pami makoiga ngai sen oirabadi sel watlaroi haibasi bilasini na khangi yana bohotnabada loyumbasu yumda toina laktuna sel pamjaba mama machada langthak libani ngasisu bazar da lakminaduna nga achauba ama loyumbana leiraga pirai bilasini na anthok yamna su leireda ikaire ni madi loyumbana ima ikairaga kai kan doino nasana sidai henba ngaktane toktharak toisi aise ichagi manakta su sange tawbani halam giroine tawrise ima kai pau haiga da bulege ai haige horan ma halak matamda thengani ima ngairadi bilasini su maduna phari khan hairei mana da ai khoigi tawbani chana basu nong ta bibide ngasidi imana khara leibiraga thimbige tawnine adugi roima ai legese imana leibaga aina leibaga chapmane aduga ai horan thilaga aina pibane hardi lawo yarra imana pirakuni hairage ai adusu amu ichana leirage hairo hoima ai risidi ima khoigisu yingsimba horodamne kaino magi chana ba leibabu ai adum leige matungda su adum hairo ai themge magi mapot masai darkar oirasu phare adum haina tawru ado ima auto ma pharaga halake ko tudi hoi ma hal ai magi kai kaino khara yengkhige horal call tawraga imana khara haibi ko amuk lawo yaro aina pibane hairadi laina se nupi atai ga mana deba hekta sorokani manadabani anam kanbani mana pamdadine hanna faw yengba nate apamba dudine sumdringni apa phataga hairu ya banate aine yum hek yobaga mangoda call tawraga haikrage mama haisingbini loyumbana hairakliba wadu hairaknaba thawaina pochai leibigi haijilibani nga adu puraga harau hankre bilasini di loyumbasu monda amada lainagini haina ahau atum mayam ama yengkre somda lain